Assalamualaikum, selamat pagi Pak. Apakah benar ini dengan Bapak Rusdin? Waalaikumsalam. Iya. Perkenalkan, nama saya Perawat Ayu Sundari Ningsih. Saya berjaga pada pagi hari ini. Saya akan melakukan tindakan batuk efektif untuk membantu mengeluarkan dahak pada Bapak. Saya membutuhkan waktu kurang lebih 10-15 menit. Ada yang mau ditanyakan Pak? Tidak. Baik, saya persiapkan alat dan cuci tangan dulu ya Pak. Iya. Baik Pak, saya akan memposisikan Bapak tengah duduk dulu. Nanti saya bantu ya Pak. Selanjutnya saya akan pasangkan handuk dulu ya Pak. Nanti Bapak minum air hangat dulu. Terus nanti saya bantu relaksasi dengan napas dalam. Nanti hitungan 1-3 keluarkan dahaknya ya Pak. Iya. Diminum dulu. Tangannya taruh sini ya Pak. Bapak tarik napas dulu. Nanti hitungan 1-3 dikeluarin ya Pak. 1, 2, 3. Saya bersihkan ya Pak. Baik Pak, saya lepaskan handuknya ya. Baik Pak, gimana perasaan setelah saya melakukan tindakan batuk efektif ini? Sudah mendingan. Baik Pak, nanti kalau Bapak membutuhkan saya, nanti silakan panggil saya di keluarga Bapak untuk memanggil saya ya. Iya. Saya tinggal dulu ya Pak.